Dole hangkonni jamitisha kandi parani buhukjuk sombulok chun Debbarmani bwsai Rajib Debbarma jamitisha ni buhuk sombulok chun Debbarma bai kaijakmani bisini wngkha tabuk sombulok chun Debbarmani bwsai nokni ongkor thangmani 4 mas hai wngkha nokni ongkor thangmani phiaba nogo phailiya Bihik kol khaikhe kok sitra sitra khe kutubu hinui Bihik sombulok chun Debbarma saka ulo khe buhuk sombulok chun Debbarmani bwsai Rajib Debbarma buphani mung Subol Debbarma bwsai Rajib Debbarma tei Khoroksa Bwrwi bai Kharwi Thangkha hinui koktwma mankha buhuk sombulok chun Debbarma saka bwsai Rajib Debbarma no bike khungni khungta pairikha hinui chana nungna rang kwrwi phano je sarmani jotono pairio hinui taibo saka 4 mas hai wngkha nokni ongkor thangmani thanarogo mungsa case rijakya phada phaino hinui nasikmang kogono tongo je jaga chao orono khiwo hinui khwnai di tamo saka Rajib Debbarmani Bihik sombulok chun Debbarma birput chini koktwma bai kota mongka padimung obo kisa sungnaw sukrubui saikhanadi Ang sana mo tungmani hingkay ani bwsai pura ano bora hamya nugui klangthang motamuti tabuk 3 mas kakha hingkay ang bono nasingi tongkha asuk bosor no asuk mas no 3 mas nasingi tongkha hingkay bo phaya hingkay ang sonmani na tamhni khanaka tibaglayo jambe kasai toing hani khanaw aba ano sabsa bini baisung sawa bini kaki sung sawa sabni baisa o Rajib ni bini baisaro bini kaki saha ka phas engka Rajib ke sabo Rajib hingkay Lalchara ni bokni tam klai ani bwsai klayo hingkay ang asuk bosor no ang bono nai pheka 1.5 bosor hingkay bo ano boro jaya nugui klangthang aba ang kisa mani mas haman khorta hingkay bono bari bono khoborika bhaida ani ang kol khaike ba ano hino ningta khane kol khai bufa botol ko bai thumdai ni bwsajo kobor hingkay ani rang puisa no jai pheka hingkay bano ta kobor nukha ang first ni lockdown no ang phungni 9 ta 10 ta ang bengo thanga kai saringni 9 ta 10 ta bajiwa mai masia sapu boka juang nungai berai ke phekai tong ang asu kosto khayoi ang bono tobo jatho hamto nijin chela bahne bono ang asawi nawo hingkay botama ano bo jaga sayang lu ang kol khaike bano tam he kol ta khaji borisok ahai irai hingkay ang dukhu nangya diba ang dukhu nango bona ang jal painen ke jalo pairikha mogol painen hingkay mogol pairikha ba ani nogo haipuro pura ang sikuroi ri sikuroi bini bona ang busuk tongso chathoko tung hingkay noro kajang mani hingke bisi busuk ngkha motamuti 1.5 bosor kakha hingkay bini buma song tarik ri thangpaikya Karti maso somachari nai hingkay somachari maya hingkay ta an mas chari nai agun maso charnai apur chari maya do acha chari maya khe maya toba ani bwsai jefur borok chari man apur ang thane hingkay ang school ang beton banya naidi beton banya 1500 maso khayi ang asuk bosor ang khatiwoi tongo ani ama babuna ang chari awoi ang chaitung ব্যক্তিগত kosto khai ang rang dai tung ani kuno 2 number rang bo khuroi 1 number rang bo khuroi hingkay bona ang malai ma singba ani bwsai hinde bona asoi ang asai khoros khayo bona ang tabu hiya bona ang jamri kasama hiya boina ma hiya ekmatra ang khoti poro nayo hingke boje tabuk salbusung ka bo te Khoroksa Bwrwi bai je bo amake motamot chasmai tongai bo thangmani chasmai tongma to balu khana hingkay ang khana mani to motamuti 2 saptarungni antaso bisingo khana hingke nini nokni je bo thangmani oboke salbusung rok ngkhana 3 mas rok choli khana hingke 3 mas bisingo bo te nini nokra kok mujaka khaya uno nukjagya korbo khaya ang je kol khayo ang kol khake ano kolta khaji no ano kobor bu samang no ani baba kobor khayo sari woi pusi woi ana askai tor kha ani baba tamu ani rang puisi no chakhi bai taba ano kobor hina nang abo kaisa ni porshno hingke asa salje boje kmai tongmani hingke nang thanarogo nang kuno affair khajak da thanarogo ang abo to khaya ko ang bono nasingi tongo do 3 mas ni pore te phaino 4 mas ni pore phaino hingke bo ano ringkha ang bo thangkamo ang bo kiru ano ringya hingke ang bo thangragya ha
Hingke nogo kuno walai suklai omai rok utotong. walai suklai kuso kuroi ek matoro ano tam hingke thok dairi di hino hingke baito thok dairi di hingke nang sapung nang jai bari tong selai dokan phana asukti hingke dokan asungna ba ano tam hen ang opti dokan asukya bini dokan asungna ni hingke 80-90 ni mal dokan nangku hingke bonang 80,000-90,000 ni dokan mal ti seri meya ang dokan ba asukti meya hingke ang phongo kosto khayo yang thangko school thangko phayo sarik phaisa dokan khuluk jaw joto nugui tongo norokbo sengin jaidi kaisa kani borong do Hingke tabuk bo je beri bai je thangmani hingke beri no ke nang sira sini. ang bono lai sini ya ang matoro sawa bini baising sawa tui baglai ni agi CPM ni member chairman chajak Bwrwi apti hini sini ano saw ang le thab thangya nubu nugia sip sini jaya Ti baglai abo bank phasing obo. tui baglai ke tui baglai o bisingo no ni sawta dumasara area klayo Hingke beri ni bung ke nang sai daman. Bwrwi ni bungo sai mi ang sa abulai ang baj pai dikha baj palo payo thaita mungkha last bar kha ano kagos potro kore ano uskuti pai dikha 턱지 자나 따모. hingkai ang bo dukhu nangkha 엉카니 সম্পত্তি ছেছকে aro sani dukhu bisi ang চাইয়া কারে ang sang chaya ang ani sori chaya naidi ang busik toroni kosto khayi ang bono nayo to ba ani busaiba hamri demano sari demano ni nayo hingkai bano chaya phunu yana kagri phaito ang bono kusu sanya Bo nogo tongpuru rogo bo phunbai kok samani o morok nang nuro no. kogrok to ang to boto ano bini logi tuya ang saibo maya bo kok salai tam salai hingke ang waisa sori hamengkha ani am babu to nogo ano tho doctor tuidi nini rang kri pha ani rang tong bole ani rang bana doctor tuidi mane ana hanya banaya bana doctor butalangya hingke ani bakai kisa jing sangi thangka Hingke nang tabuk tamunai. ang bono khoti poronayo Hingke jodi no khatipuran ria hingke afruke nang ang thanawo efra khainai nang tamuni efer kene thanabo. iko ano bohai khemani bohai songmani ano khaimai tai kubuni borong no bangla khainai hingke ang tabu siring to haka e ang omti jaga bahai khaimano ai songmano hingke botai kum jaga thang khaunai ai khaunai e obono nayo Hingke tekse kok samung klayo bo puila je pru nang mai malai pru apru bonono tamo sikla rok onti rok ni ye sajak da bonono. siklan le saya bo siklan saya ani busamang ni tongo ani buri thijak hingke nung tawana di ang tongo ang si char tonne ble hani hino hingke ang asu der bo song thangka ano churi kongsa bri maya ano malatang sa pai ni gri maya do abona hilia ani rang mo yang chau ani rang mo bona ang nayo ang bong no buma hamya no bo nayo bupa hanya no bo nayo busa hanon nayo thangka ani rang busuk machi gon ana rang dide riwa amano babu no machi gon rang dide hingke babu no rang duo obo kuno ang tatal saya ang hindi saya bong ni paran bor sakit tongo joton nugui tong Hingke bin berike kubuida tuja. kubunya thujak hingke ang bo bini buri thujak noi no khada sino noi ang bo songjar khai Hingke bin ke busa putih rok to. jela masa buri masa Hingke tabuk jenin busai ni bung Rajib Debbarma. Hingke bin tabon bung ke tamo sai daman. subol Debbarma Hingke bin para ke bank phasingo. Lalchara Lalchara bank phasingo bo. men bazar gana no mane sorok gana no bongni Hingke paithago nang bono tamo kok kesanai. ang ko kasana mu tung khai ba ana sadu ya hangka ba ano kelang tung ya karoi ang khoti poron sini nai Paini sinamung kisari de. Sinamung kisari de paini. ani bumung hangkai samugla ki Debbarma Hingke kamin bung ke. kamil bumung kai gandi para jami sora Dami sara. O bo thanan andara klai. monobies Hingke blok hingke monoblok konser. gandi para no ponces bo gandi para Dai nengke bini tam klai je nini nesajak da tam klai. ang 사적
tamung mani abo nang busu jor dei saman abo kisa sukur bi sangna sai 아기 가이 그나가다 뭐로 함작 라이카 안가 파일라이카 탕라이카 안가 앙차가 니네 가진 똑디 안가 뭐로 가저로 파여 살라이카 안가 앙레 차가 너로 감바이자까이 곰바이자까이 너로 너 자마이 초마 자리디 너 커버리 가방 파이카 커버리야 가방 파여 본 동나이 아니 거까이 간도 안 꾸는 답이리미야 동거 버럭 거야 이거 동거 아까 방나 짜리 가니 버럭 다리 가이데 그랑가 모테 프로 자마이 아 가냐이 mungkin norok ke selani nogoro thangi rogo najak da selani nogo ang 타냐고 먹지 동만은 먹고 초고 하는가 예 아줌마야 가이돈 마니 mungkin selani nong borok ke phajak da 파요 selani nong 버럭 가이도 Aron bang. cái chăm mấy chú phải giác về đây thằng phải giác cũng có giác cái anh bộ mày à cái ton ta cái ở thái chính chăm nó con nó ta kỹ chú cái ra cái Khoroksa anh chỉ mất cái của bọn nó 하자 trong này cả ham nó lại giờ nó mua bữa phải lấy cả bay đi cái bay đi cả đó bay đi cả thôi 하자 làm cái thôi lại cả bay không cho bay đi cả mobile bay đi cả arang bai mangda cái bai cái khung dam ka kha pa ne ko ubo phalana urobo rang nar ga chawa do urobo nar ga chana urobo nar ga hayung tung te সম্পত্তি শেষ boni সম্পত্তি mungkin bo tabuk te masa beri beja bo tab je hangi je tongi mani mungkin obo ke nang bo dino saimang ka angle chai chma ya kwa bana bo busaro bo chai ba angkai tongra to nu nai nai gra na tongra to angla obole ya ka yang mobile ba wese cha cha jak cash phone ma choli lai nai ani ko ani je সম্পত্তি no busan da biriya khai mungkin je bo te masa beri beja je thangmani mungkin obo nang ni jamai ba nin jamai songna obo nang saurjak da borok sa haya ano angbu sunghob no ya angbu sai chi me ya ku nau nei tong angkai bongno tongra to ni si to 파다 파이너 올로 파이에 안 깨지리 자들 버저 파이자가 이지는 이제 나오나 이게 어서 바리 탕가 프라이 하디 바르니 하이 웅이 탕가 이게 타나로고 너로 꾸노 에페로 가작다 가야고 아보고 가야고 이게 땀는 왜 가작이 양동 악수가 가양 동라 갔다 파다 파이너 자들 버더 웅노 살아이나 라 동노 너희 이리야 고 mungkin nang bini baba engge nang tabok nang tamnai 안또 뭐로 함대 양가이 뭐로 까거리 또 아니 코티 부르는 안 하고 싶다 mungkin jodin khote puran ria hingga 코티 부르는 야가이 안 깨폰 절리네 mungkin noro 제 아이노 또 앞으로 제 아이노 또 mungkin noro kal besir nasing nai tabono 다복 따이나 친다 mungkin bo dino noro khanawa ekar khana 하나도 안 하나 선 본데 있잖아 산서 산내가 예 사서 나신보다 안 되나 하나 탄대야 mungkin nang tabuk ni samrino hinjuana mungkin nin samrino nang tam kok kesanai 먹도 파스 파야 안 가이 다복 먹노 땀 그냥 봐 Ai cái này cái tặng cho phụ nữ. 아이 너희도 파도 파노 너희 나신 동안 타나를 야해를 너 뭐라 떼고 탐지 절리 잡힐래 아무 못해 어수단다가 파이모양 kita ini sini mau bisa deh 아 Bung 사진. 아니다 어떠만 데버마 이거 paran pun kan 간디 파라 잠스라 apa buat kanan di sini kelai 아 apa buat kanan di sini kelai Mono biasa. 모노노다 sampai